Avoi 70 le voi thumnak Chin National Day onnak ca biachimnak caan si lai i biachim dingah Vai Chairman 3 Dr. Suikhar upatnak he kan rak sawm. May I request Vice Chairman 3, Dr. Srikhar to give us an opening speech. A bikin hi Chin National Day a hrinmi hi pathum um tiah chim khawh a si. Pakhatnak ahcun Chin timi tangah Chin timi kan national identity tangah Chin miphun vialte kan voikhatnak i tonnak Chin miphun vialte miphun pakhat kan si ti hi kan langhternak lungrualnak kan langhternak mi a si. A pahnihnak ah ramuk bawi phung kan i hruai i cu ramuk bawi phun cun democracy phung ah kan hmang lai tiah Lai kan relmi a si. Khate kam in kan chim ahcun kanmah miphun kong ah kanmah tein khuakhan lairelnak nawl kan tuahnak khuakhan lairelnak kan tuahnak self determination kan hmannak mi zong a si fawn miphun pakhat dirhmun in. A pathumnak ah Kanmah miphun cu kanmah tein ram neimi, holh neimi, nunphung neimi, tuanbia neimi miphun pakhat kan si tiah kan langhternak zong a si fawn. Miphun pakhat kan sinak ning in lungrualnak kan neih hi a biapi taktak mi si. Culawng ah cun nihin i nihin ni ah kan Chin mipi dirhmun kan Chin miphun i kan national security zong hi a him lai. Cu bantuk lungrualnak kan neih khawhnak ding ahcun kan neih ciomi national identity pawl hi ṭhawnter, hmunhter, cahter hau. Kan neih rih lomi national identity zong kan ser hau, kan tuah hau. Kan zapi tein kan hrawmmi kan identity, kan national identity tangah lungrualnak kan tuah khawh dingmi si. Cucaah cun nihin ni hin khat le kam in kan chim si ahcun kan miphun nih ser kan hau nation building biatak tein kan tuah hau. Chin miphun in nihin ni ah kan i hmaichonmi teinak ding ahcun pengtlang bunh khuaruahnak dirpinak kaltak in Chin timi tangah kan dihlak in kan i funtom hau. Cu lawnglawng ah miphun teinak kan hmu kho lai. Cucucu nihin ni ah biacah than kan duh hna. Kan Chin miphun himnak dingah nihin ni ah Chin timi tangah kan i funtom lawnglawng kan hna lai. Ramuk bawi uknak phung in democracy phung kan hmang lai ti tikah mipi nih biachahnak an tuahmi cu khatlei in kan chim cun mah tein khuakhan lairelnak nawl kan neimi kan hmanmi kha si ko. Mipi mipi lairelnak ṭha tein an zulh an pomnak kong ah hin ramuk ka fak taktak hna ning nih anmah cung lunglawmhnak chim ka duh. Hi ramuk bawi hna hi anmah nih thazaang hman in an rak kan ukmi an si hna lo. Cu hlan ah cun atu bantuk hin dan le dun timi um lo, i kilvennak timi um lo. Cu hlan ah cun ral le sa lengmang nih an rak si. Cu tikah khua pakhat an tlak tikah a tla ngammi nih hi khua hi ka ven him ngam lai ti si ahcun amah kha bawi si ko. Cu bawi tangah cu vai cu si ko. Asiloah khua pakhat a tlami nih keimah tein kai kilveng kho lai lo a ti si ahcun Bawi ṭuan dingah a ṭhawngmi bawi a vai sawm hna. Cuticun ram hi rak ukmi rak si. Kan bu na lo in rau nan ram hi kan chutnak kan uk hna timi si lo. Mipi nih kan rak sawmmi hna, mipi nih kan rak bochanmi hna, cu hna pawl cu rak bawi rak si. Asinain chan a van i thleng e. Uknak phung zong van thlen tikah kha ni ni ahcun dan le tu zong ṭha tein um cang caah hi ram bawi phung in cu kaltak in zoh khuakhannak in democracy in kal cang lai kan ti tikah hin kan ram bawi pawl nih hin lunglawm tein kan pom piak ko, an kan zumh piak ko. Cucaah cun nihin ni Chin National Day kan hman tik zongah hin kan ram bawi hna i an khuaruah kauh ning ram le miphun ca taktak ah dawtnak an nei ning an vel cung zongah hin mipi nih lunglawmhnak kan chim ding si tiah ka ruah. Cun thong ka zuk a song kum lio ah mipi nih kanmah tein khuakhan lairelnak kan neih cin in khi kan nei bantuk hin hi numai le zongah hi khuakhan lairelnak he kan hmunter peng ding si. Hi khuakhan lairelnak zong kan neih khawhnak ding ah hin kan zapi tein ṭuanvo kan nei hna. Nihin Union of Burma hi kan zoh hna usih. Nihin Union of Burma hi a rak um balmi rak si lo. I Pinlung ah ai tongmi hna Kawl, Shan, Kachin le Chin miphun nih Pinlung hnatlak ning tein kan rak duhmi ram a rak si ko. Aho siangpahrang pa zong a rak duhmi si lo. Aho ralbawi pa zong a rak duhmi si lo. Miphun pali nih hramthawk in hnatlaknak nei tein hi kan rak dirhmi rak si. Cucaah cun nihin ni i Union of Burma cu Pinlung Agreement in a chuakmi si. Le Pinlung Agreement kan ti tikah hin amah pakhat lawng in zoh phung si lo, amah lawng in a dirmi hnatlaknak si lo. Pinlung Agreement timi kan zoh paoh ah Aung San Atli Agreement kan rel chih hau. Cun Frontal Areas Commission of Inquiry phase report kan rel chih hau. Cun Pinlung Agreement an tuah hlan ah ramuk khi cuka zawn i a va kalmi hna miphun aiawh pawl i an biaceih hna mi le an biakamnak zong kan zoh chih hau. Cu lawnglawng ahcun Pinlung hnatlaknak hi tling tein kan hmuh khawhmi cu a si. I Kawl Shan Kachin le Chin nih Union of Burma kan ser lai kan ti tikah hin kan miphun sining cio in Union thar ah hin tlumtla in le dotla tein um khawhnak dingah federal democracy self determination hman dingah hin hnatlaknak an rak ngeihmi cu a rak si. Hihi kan ram a si caah kan ram cio si caah khualtlung kan si lai lo hi ram ah. Hi ram hi chikkhat te kan i dornak hotel si lai lo. Hi ram hi kanmah kan inn bantuk tein kanmah kan inn si caah kanmah kan ta si caah kanmah in ummi kan um khawhnak dingah cu tlaihtleng pathum federal democracy self determination in hi ram hi kan rak hruai la kan tinak si. Asinain independent kan hmuh le cangka nihin ni tiangah cu pathum cu kan tem co rih lo. Cucaah cun Chin National Front zong kan chuahnak si, kan dirnak si. Chin National Front zong nih ai tinhmi cu cu pathum simi federal democracy, self determination tlamtling te kan hman khawhnak hnga ding le kan co khawhnak hnga ding ah tiah hriamtlaih in kan chuahnak zong a si. Dothlennak kan tuahnak zong a si. I nihin ni kan ton cuahmah mi ahcun Hi pathum tlamtlin khawhnak ding ahcun nihin ni ah kan hman cuahmahmi 2008 Constitution 2008 a hrampi hi kan hlonh hna or kan ram hau. A cu lawng cun atu nai kan chim tikah kan hmuh khawh ding, kan tem khawh ding, kan co khawh ding cu a si ko. Cucu ni nih kan i zuam cuahmah tukmi Sinam nih dothlennak zongah a kalpi cuahmahmi ai zuam cuahmahmi cu cu hna thum kan co khawhnak cu a si ko. Khatlei kam ah hriamnam in kan ti, khatlei kam ah daihnak in bia kan ruah lai kan ti. A zei bantuk kan hmanmi zong khi cu pathum kan hmuh khawhnak ding caah cun kan tuah cuahmah cu si ko. Cek nihin Junior Obama dirhmun hi van zoh hna sih zei bantuk dah kan phanh lio si. Hi zong hi biatak tein van zoh ṭi hna sawh tiah sawm kan duh hna. Kan theih bantukin 2008 phunghrampi cu ralkap nih anmah power le interest pawl umnak le kilvennak caah an tuahmi si ti cu zapi tein kan theihmi si. Kum hra kan hman hnu ah ne ne cang a kir ah kan kir ṭhan. Khatlei kam in kan chim a si si ahcun kum hra kan rauh hnu ah ralkap uknak ah kan kir ṭhan. Hi ralkap uknak hi kanmah Chin miphun lawng si lo. Union Obama i ummi mipi vialte nih an pom khawhmi a si lo caah duhlonak a phunphun in an langhter ti cu nihin ah kan dihlak in kan theih si ko. Mino hna nih Generation Z movement an ti. Cozah rianṭuan hna nih civil disobedient movement an ti. Nikum November thla kan thimmi hna mipi aiawhtu hna nih Committee for Representing Pyithawngsu Hluttaw or State Hluttaw tiin CRPH an dirh i cuticun cawlnak cawlcanghnak an tuah cio hna. Hi pawl vialte an cawlcanghnak an movement pawl vialte kan zoh tikah a muru pakhat um an i tinhmi pakhat ai khatmi um. Cu zei a si ti ahcun military dictatorship kan timi ralkap nih zaangen in uknak kha a hram in bawk i hrawhral ding hi an rak tinh cio cu si ko. Cucaah cun atu bantuk i military duhlonak movement vialte hi dirpi le herh ningin bawmh dingin CNF cu lairelnak kan nei cang. Hi pawl vialte, hi cawlcanghnak vialte dirpi ding bawmh ding i CNF hi nihin lio nihin ni kan dirhmun cu si. Cu kan dirhmun zong cu catluan chuahnak statement in siseh, media thawngthanhnak in siseh, theihternak kan tuah dih cang. Culawng cu silo, nihin ni ah Nationwide Ceasefire Agreement minthutu vialte hriamtlai bu pahra zong Meeting kan tuah cuahmah lio si. Nizan kan tuah, nihin an peh. He nizan tiang kan lungtling mi ahcun atu lio ah amah le amah cozah ai timmi dan karh i cozah ai timi State Administrative Council cu ahohmanh kan bawmh kho lo. Mawhchiatnak kan coter hna. Cu lawng si loin hi ralkap uknak State Administration Council lei in cu hlan kan tuahmi political dialogue ramkhel biaruahnak zong i ruah lo dingin lairelnak kan nei cang hna. Nihin zanlei asilocun thaizing zingka zongah PPST lei nih hi kong he pehtlai in catuan chuahnak statement zong kan nei lai. Cucu zapi sinah theihter zong a si lai. Micheu pawl nih an ti. Ralkap cu kan table ṭung hna lo. Hi cawcang in zeitin na kan tei lai ti zongah biasi phaimi tampi no. Nihin ni ah cawlcanghnak cu cu hlan cawlcang ai lo lo. 1988 lio ah minung mak tadu in kan chuak lam cungah duhlonak kan langhter. Kha kaan lio ah khan kan phur khawhmi cu Burma Socialist Program Party rak timi Myanmar Socialist Party kha rak si. Asinain khan ha pawl nih khan an hnu le hin difel pakhat an rak nei. Cucu ralkap si. Nihin ni tu ahcun hi ralkap pin hin hi hna nih hin i khamnak an nei ti lo. Hihi a hnu bik in khamnak tlar the last defense. Hi hna pa hin cun Kawl sung ding lawng ta cang. Hi hna kan pah khawh hna in cun Kawl sung ding lawng ta cang. Cucaah cun nihin ni ah hika zawn ah voi 73 Chin National Day Camp Victoria tuahnak rak cawkmi na zapi te cungah hi forhfialnak zong chim kan duh hna. Nihin ni ah hin cun ralkap pawl nih an hnu bik an tlang kan pah cuahmah lio si. Hi pin hin cun pah dingmi khamkhennak a um ti lai lo. Cucaah cun atu caan lio hi Chin miphun ca cun a biapi taktak caan lio si. Caan ṭha kan neih lio te zong si fawn. Kannih miphun ca cun ralkap uknak kha a hram in bawmhnak ding ahcun ralkap nih an tuahmi kum 2008 phunghrampi hi a hram in kan bawmh hmasa hau. Cucun ram hruainak phunghrampi a thar in kan siam hau. Cu kan siam tharmi phunghrampi ahcun nian kan chim lengmangmi kum 70 chung renglo covo ah kan rak ruahmi federal democracy self determination kha a hram fek tein cu a thar ahcun kan bunh ding rian zong cu um rih. Cucaah cun nihin lio tluk in kan Chin miphun ah lungrualnak herh caan um lo. Nihin ni tluk in kan Chin miphun chungah kutsih in rianṭuannak ding caan le caan nih um ti lai ti ka zum lo. Nihin ni tluk in caan ṭha zong kan nei ti lai ti ka zum lo. Atu bantuk herh lio caan, a biapi caan, caan ṭha kan nei lio te hin kan dihlak in kutsih in rianṭuan ṭi hna selaw Thong ka zong 40 kum riat ah Chin miphun nih Chin tang ah lungrual tein kan um bantukin atu caan zong ah hin Chin miphun nih lungrual tein kan ram le kan miphun caah rian ṭuan ṭi hna usih tiah chim buin ka bia ka donghter. Kai lawm.